Bokajan Sub-Division angkang Khatkhati Press Club atum pen pining aningkan 2024 aningkan abaha apharman calendar sonse ponsi pini paklang pontanglo. Bokajan AJYCP asai hem along pini bangso calendar kangpu amei along Khatkhati Press Club ameiphu Anand Terang pen kachepahemphu ponsi aluhi sarpo aman pen Assam Jatiyabadi Yuva Chhatra Parishad Central Executive Committee klembang Jitu Phukon chetongdun ahut Moinul Hussain Oja pensi man kedo Karbi poho pen archo pon lapen bangso ahut Anti Corruption Youth Power of Assam, ACYPA, Karbi Anglong ameiphu Sitra Barua lapen Ari Sangho lapen Angtong Terang atum chetongdun. Mei along chetongdun aluhi sarpo AJYCP CEC klembang Jitu Phukon pensi Khatkhati Press Club calendar ingpu ponlo. Lapen alangli pen Khatkhati Press Club atum aphan kachoro pajir pon, lapuson kemesen asai keklem pon thek apot. Khatkhati Press Club ameiphu pen kaningje pon ke labangso calendar lake Khatkhati Press Club aphan EC office fund raise aphan lapen akimi lang apotsi rat aphan kepachiniji aphan lapen kepachethang aphan pusi ningje pon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.